Райсом хорз! Физкульт салам зӕгъӕн чызджытӕн ӕмӕ лӕппутӕн, ныййарджытӕн, стӕй бабатӕн ӕмӕ нанатӕн. Нӕ спортивон программӕ архайджытӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг уыдзыстӕм мах, футболон академийы ахуырдзаутӕ Хуыбецты Давид ӕмӕ Джиоты Сӕрмӕт ӕмӕ ӕз. Нӕ зарядкӕ райдайӕм. Нӕ фыццаг фӕлтӕрӕн нӕ къухтӕ сывӕрдтам нӕ астӕуыл ӕмӕ размӕ нӕ сӕр ӕркъул кодтам. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Рахизырдӕм. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Размӕ ӕркъул кодтам. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Рахизырдӕм. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Дарддӕр архайӕм. Рахизырдӕм, галиуырдӕм. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Дастӕуыстӕг раст дар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Хорз, фестӕм. Нӕ дыккаг фӕлтӕрӕн нӕ къухтӕ нӕ риу раз сӕвӕрдтам ӕмӕ рахизырдӕм азылдыстӕм. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Галиуырдӕм иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Дарддӕр, дарддӕр кӕнӕм. Къухтӕм раст кӕн, къухтӕм раст кӕн. Разил. Вот. Молодец. Къухтӕ, къухтӕ. Давид, дӕ къухтӕм раст кӕн. Дарддӕр. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Фестӕм. Не ртыккаг фӕлтӕрӕн нӕ галиу къух нӕ астӕу, нӕ рахиз къух уӕлӕмӕ систам. Ӕмӕ галиуырдӕм ӕркъул кодтам. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иннӕрдӕм иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Дарддӕр. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Астӕуыстӕг раздӕр. Вот, хорз. Дарддӕр, дарддӕр. Цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Фестӕм. Дарддӕр бакусдзыстӕм нӕ къухтыл ӕмӕ нӕ бахъӕудзӕн гантельтӕ ӕмӕ сӕ райсӕм. Систам сӕ не уӕхсты йас ӕмӕ мемӕ иумӕ райдыдтам. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Бынноз дӕ къухтӕ ма уадз. Бынноз дӕ къухтӕ ма уадз, Давид. Вот. Раст. О. Размӕ кӕс. Дарддӕр, дарддӕр, дарддӕр. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Фестӕм. Нӕ къухтӕ нӕ астӕуыл сӕвӕрдтам, ӕмӕ рахизӕм, нӕ къах айстам ӕмӕ нӕ, нӕ, нӕ къухтӕ размӕ райстам. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дӕ къахым раст. Ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Фестӕм. Тӕккӕ нӕ бахъӕудзысты нӕ гӕпгӕнӕнтӕ ӕмӕ сӕ райсӕм. Гӕпп кӕндзыстӕм нӕ мидбынаты дыууӕ къахыл. Иумӕ. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Давай, давай, Сӕрмӕт, давай. Дзӕбӕх дын уайы. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Молодец, Давид. Уӕлдӕр, уӕлдӕр, уӕлдӕр. Вот. Хорз, хорз. Хорз, Сарма, дарддӕр, дарддӕр. Хорз. Фестӕм. Дарддӕр нӕ бахъӕудзӕн гауыз ӕмӕ хӕстӕгдӕр ӕм ӕрбалӕууӕм. Нӕ рахиз уӕрагыл слӕууыдыстӕм, нӕ галиу къах размӕ ракодтам, мӕ нӕ къахы ӕнгуылдзтыл уӕлӕмӕ систам. Дыууӕ къухӕй размӕ айвӕзтам нӕхи, бандзӕвдыстӕм не нгуылдзтыл. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Аивтам нӕ къах. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Дарддӕр, дарддӕр, дарддӕр. Аивтам та нӕ къах. Нӕ къах къӕдзмакӕ. Хорз. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Хорз. Дарддӕр нӕ гуыбыны нуӕрттӕ фӕхъӕбӕрдӕр кӕнӕм ӕмӕ нӕ гауызыл ӕрбадӕм. Ӕрбадтыстӕм. Нӕ къухтӕ нӕ фӕсте зӕххыл ӕрывӕрдтам ӕмӕ нӕ къӕхтӕ иумӕ систам. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Дарддӕр, дарддӕр, Давид, систам, систам, систам дӕ къӕхтӕ. Зӕхмӕ ма уадз, сымраст сӕ кӕ, улӕфгӕ кӕ, улӕфгӕ кӕ сӕрмӕ, бындӕр дӕ къӕхтӕ руадз. Вот, афтӕ, хӕцӕм, хӕцӕм, хӕцӕм. Хорз, фестӕм. Ауди нӕ фӕстаг фӕлтӕрӕн ӕмӕ нӕ къухтӕ уӕлӕмӕ систам, ӕмӕ нӕхи бынмӕ рауагътам ӕмӕ раулӕфыдыстӕм. Иу хатт ма уӕлӕмӕ нӕ къухтӕ систам ӕмӕ та сӕ бынмӕ руагътам. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ уын ацы 10 минуты пайда кӕй ӕрхастой, ууыл. Фембӕлдзыстӕм та. Хӕрзбон!